Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih ta jĕ, kơmơi kiăng mđung tơlơi yet lê mdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơ tơlơi mă bruă kơnuk kơna ƀuôn hgŭm, iâu mdah kơ bruă kơnuk kơna kơ čar Việt Nam kiăng nao mă bruă nao bưp tơña kơ bruă hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ƀơi lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng wơ̆t lŏn čar tơpơngư. Yua jing hrơi anai lĕ hmâo pô tơpul mă bruă, djă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi đaŏ, Pu Smith, laih dơ̆ng pô djă bruă, pô mdah hăng tơlơi sem dlăng hră kơ tơlơi djŏp čar mŭt tơma hăng tơlơi phuih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mơlia. Anŭn hmâo dua tơpul anai lĕ yua ñu hmâo brơi jing anai lĕ jing lơ 11 mơguah anai, tơ ñu mdah, mơi mdah lĕ tlam anai. Ñu lĕ kơnuk kơna Việt Nam kiăng phái đoàn tơ ñu nao, tui hăng kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo tơm lui mthŏ Jrai lĕ grê, Yuan lĕ anŭn, kơ ban kơ phòng ñu kiăng họp. Lĕ ñu đặt ñu hmâo 16 čô tơ ñu, phái đoàn tơ ñu nao. Amăng 16 čô anai hiư̆m pă, pô phŭn akŏ djă tơ ñu. Akŏ ñu Tô Lâm, Tô Ân Xô. Laih dơ̆ng Phạm Minh Chính. Laih dơ̆ng sơkai Phạm Minh Chính anŭn djă akŏ tơ ñu gah tơpul wai lăng, laih dơ̆ng gah tơpul sơkai Võ Văn Thưởng. Kiăng nao dah ră ruai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi ñu nao hăng tơlơi yet lê, abih bang bruă hrơi anai lĕ ñu rơbdah mơi hră, lĕ hră ƀing čar rơngiao mơ̆ dah kơ lĕ tơ ñu. Ñu kiăng nao anăp anai lĕ ñu tơm tiăp triă kơ tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ ñu nao ƀơi tơlơi đaŏ čar arăng anai ñu kiăng tơlơi đaŏ kiăng tui hăng tơlơi đaŏ ñu hă, ƀôdah kiăng tơlơi đaŏ ƀuôn hgŭm prŏng ƀơi lŏn ala anai. Kiăng tơlơi arăng laĭ tơ ñu, mơtă tơ ñu lĕ kiăng arăng tơm, kiăng ñu tơm hơdră tơlơi đaŏ lĕ kiăng tui hăng tơpul ƀuôn hgŭm, ƀu djơ̆ kiăng tơlơi tơpul ñu ôh. Tơdah kiăng tơlơi tơpul ñu hiam biă phái tơpul ñu anŭn, phái đoàn yua phái đoàn ñu anŭn anăm nao ôh. Yua dah mơ̆ng hlâo mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai tơlơi đaŏ yua hăng tơlơi kiăng tơ ñu đôč, ñu ƀu hmâo kiăng tơ tơpul ƀuôn hgŭm brơi ôh. Yua kơ lĕ kơt lĕ tui kơmơi kiăng răk tơlơi hră ñu mơthưr kơ tơlơi đaŏ ih ƀuh, tơlơi anai. Akŏ ñu čih ih ƀuh. Ñu iâu giấy mời ƀing tơpul djă bruă ƀing hgŭm tơ ñu. Ñu iâu thư mời. Thư mời anai lĕ, ta ƀuh, hiư̆m pă ñu čih thư mời anai. Anŭn dih tơlơi đaŏ Việt Nam abih bang bruă ñu lĕ ñu hăng Ơi Adai tơm tư̆ anăm yơh. Anŭn kâo kiăng răk ñu ƀơi kơ tơlơi hră iâu pơƀut tơ ñu anai. Gah tơlơi đaŏ, rĭm tơpul đaŏ nao. Kơ ñu tơpul hơbĭt ñu rơmdah ƀơi Hà Nội. Laih dơ̆ng tơpul Yuan ñu anăp anai kơdih anai lơ 14 anai, blan 11. Nao mdah ƀơi anih ƀuôn hgŭm, laih ta anih Washington, kơ tơlơi bưp ră ruai hăng tơlơi bruă, tơlơi geh gal. Anŭn ñu lĕ anai Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu iâu Viện Kinh Thánh Thần học ñu iâu mời quý vị. Anŭn tơlơi mời quý vị kiăng đuaĭ ƀơi tlôn dơ̆ng ñu čih hiư̆m ta. Čih ƀơi tlôn kơ mời anŭn kiăng đuaĭ ƀơi tlôn dơ̆ng ñu ƀơi kiăm anŭn mơ̆. Ñu čih hơdră ñu đuaĭ hiư̆m pă. Nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Tơlơi hră tơ ñu anai. Tơ ih lăng ƀuh yơh. Anai mĕt wa. Thư mời ñu anai. Kơmơi mă abih mă hră anai. Thư mời tơm ƀing tơpul đaŏ mŭt gah Yuan. Ñu iâu yơh. Anai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Đảng tơ ñu lĕ ñu mŭt tui mŭt. Hrŏm hơbĭt ƀuh hră kơ ñu pô lĕ. Yuan anai ayŏng adơi, kơ abih bang kơmơi mdah tơlơi yet lê. Mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang ta brơi tơthâo krăn. Hăng bruă hơdră kơ ñu ngă. Ñu mĭn ñu lĕ mơi hơgŏm abih bang yơh ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo kơmơi mă bruă. Anŭn. Samơ̆ ñu lĕ ƀu thâo hlơi pô hlơi ngă bruă hiư̆m pă lĕ mơi dưi hmâo. Tơlơi hră thư mời tơ ñu, mơit ri ƀing tơpul. Ngă bruă anai, ƀuh yơh. Pap ñu mĭn wơ̆t anai mal. Črăn anai ih thâo yơh. Anai. Ñu iâu tơm ƀuôn hgŭm ƀing tơpul đaŏ lĕ ƀing hrăm pơhiăp. Ñu pơhrăm ñu mă pô hră anai yơh, ñu mời abih bang. Hră anai ñu čih hĭn akŏ ñu kơ kơ̆t ñu čih akŏ ñu nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Anŭn lu yơh ta lĕ tơlơi đaŏ lĕ, ƀu hmâo djơ̆ kơnuk kơna ôh. Kơnuk kơna kăn djơ̆ tơlơi đaŏ lơi. Yua hơget ră anai hiư̆m pă, abih bang bruă ñu kĕp hăng tơlơi ñu mbĭt lĕ. Anŭn hră arăng mơi tơ ñu anai lĕ arăng tơña mrô sa tơlơi đaŏ anai yơh. Ki kơdih anai, sơkai Võ Văn Thưởng. Laih dơ̆ng arăng iâu kơtrĕč kơ ñu, sơkai Phạm Minh Chính. Kơ bruă hăng tơlơi mŭt tơma. Laih dơ̆ng bruă Tôn Sô. Sơkai Tôn Sô lĕ bruă gah kiă kriê ƀun tơpul hơkŭm. Laih dơ̆ng ông Tô Lâm, bruă hơget, bruă kơ tơlơi ling kahan, laih dơ̆ng kiă kriê ƀôn sang. Anŭn tơpul ñu hmâo 10 tŭm čô ñu nao anŭn lĕ arăng kiăng tơña, brơi ñu giải đáp kơ arăng. Laih dơ̆ng arăng giải đáp kơ arăng tŭm hră kơ ñu ƀuăn krơ̆ng, arăng hmâo laih. Tŭm đơki, tŭm mơnŭk, tŭm plư̆, arăng hmâo abih bang. Tŭm ñu ƀuăn krơ̆ng arăng nao kĭ arăng anŭn. Yua anŭn ta kơsem lăng ayŏng adơi ah, ƀôn sang kơ bruă kơ ñu ngă hiư̆m pă lĕ kơdih anai. Hiư̆m pă bruă ñu Yuan pia ứng xử brơi thỏa thuận laih brơi hăng tơlơi mŭt pơlir rê lŏn čar čơkngao laih dơ̆ng hăng pơlai phiăn keh kal kơ ană mơnuih. Hiư̆m pă ñu ứng xử anai lĕ. Anai ta ƀuh mơ̆ng thun anai lĕ. Cộng sản Việt Nam rối loạn tâm trí, thậm chí rối loạn thần kinh. Jing ñu thần kinh yơh, ñu rŭng rŭng yơh, tŭm tơlơi hiăp ñu kăn djơ̆ lŏ mơ̆. Laih dơ̆ng phương hướng či ñu ngă mơneč, ñu abih laih. Kiăng abih hiư̆m pă, ñu lĕ không được can thiệp nội bộ của nhau, đăm ñu lĕ leo anŭn ñu nao. Pơ không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau, hiư̆m pă lĕ. Ñu huĭ kơ Trung Quốc lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Ñu huĭ kơ arăng, kăn, ñu huĭ kơ arăng, ñu ngă kơ ñu lĕ. Ñu blơi pơphao ƀôdah plư pơphao ngă hiăp anai hiăp adih. Ƀôdah mŭt tơma rơkâo kơ pơphao čar Nga. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ Trung Quốc kar kaĭ mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan anai lĕ, ñu ƀu pĭt jơlan bang ôh. Anŭn tơlơi pơhing kơ ta ră anai lĕ, grăp hrơi mông tăm mơi kơsem lăng djăp tơlơi pơhing mơ̆ng đài VOA, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, đài Hoa Kỳ, đài Chân Trời Mới, CBC, ABM, mơi mă abih yơh. Anŭn tơlơi pơhing anŭn kah mơi thâo pơƀut Yuan pia tổng quát kơ tơlơi điểm nóng, laih dơ̆ng hăng tơlơi gần nhất kơ mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Anŭn ta sem lăng anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơñen hăng tơlơi ta thâo kơ ta pô. Mă mơ̆ng ta thâo ta pô anai ta hmâo lĕ luh kơnuk kơna Yuan plư. Laih ta hmâo ngă lĕ luh anŭn mơ̆, dăng ayŏng adơi ƀôn sang ta plư ta pô. Thậm chí ană bơnai ta plư kơ ta. Tơdah ta ƀu thâo sem lăng ôh, ta lĕ ta ñu. Plư tơlơi prăk anai, plư tơlơi bruă mă anai. Tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ kơdih ñu, đaŏ kơ ta đôč, tơlơi bruă ta anăm ngă bruă đĭ čar, arăng hil. Ta ngă, ta mă bruă đĭ čar anai, ta ƀu dưi mă bruă Ơi Adai ôh, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ đĭ čar, hiư̆m pă Ơi Adai ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anŭn brơi ta, ta lĕ mbĭt, lĕ abih bang bruă kơ ih sem lăng. Kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai kơ tŭ yua. Anai ta thâo laih Yuan. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yuan anai hơdip ñu kiăng lợi dụng ta pô đôč. Ih lăng lĕ mă lŏn čar tơpơngư. Ta ñu lĕ ta dân tộc thiểu số ñu lĕ ta. Pơ dân tộc thiểu số ñu ta hmâo lĕ 80%, 90% đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ ƀing Yuan ñu mơnuih lu tơpul ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, hiư̆m pă lĕ. Ƀơi anŭn chính thức kơ dih arăng iâu bruă kơ lŏn čar tơpơngư. Riêng sơkai ông Tô Lâm, hiư̆m pă, ñu kiă kriê phŭn ling kahan, laih dơ̆ng gah an ninh anai dih. Sơkai Tôn Sô, hăng kơpul tơ ñu. Hiư̆m pă, arăng tơña kơ bruă ñu lĕ người dân Tây Nguyên bản địa khủng bố, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih, tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, tơlơi đăp năng laih. Yua ƀu hmâo ngă kơ ƀing sat ƀai. Hmư̆ tơlơi hiăp mơ̆ng ngao yơh ngă kơ tơlơi pơtuh lăm lơ 11 blan 6. Yua anŭn kơ mơi kiăng mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta sem lăng ră anai. Tui kâo phrâo phrâo hmư̆ ră mơ̆ kơ tơlơi then, mă kơ tơlơi pô lăm lơ 11 blan 6 anai arăng kiăng tử hình yơh ñu lĕ. Samơ̆ tử hình hiư̆m pă luật ñu mă lĕ. Djơ̆ ñu kiăng tử hình čon, lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Arăng kiăng chỉ trích tơ ñu, kiăng hmâo bằng chứng cứ. Tơdah ñu pơdjai ƀôn sang ta ră ñu yăm djơ̆ ră anai lĕ ñu sơpă kăp huă lŏn lăm tơk, tăm yơh ta lĕ. Ta sem lăng, ră anai hmâo laih, brơi laih ană ƀôn sang ta anai. Kơnơ̆ng hmư̆ hing tơlơi anŭn ta nổi lên tăm yơh. Wơ̆t mơ̆ng rơngiao wơ̆t pơlam ñu či nổi, mơ̆ng anŭn ñu săp tăm yăm tăt. Săp tăt ta đen kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua jing ta. Anŭn mông anai Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing sem lăng grăp hrơi mông. Yua dah gơmơi hmâo tơlơi pơhing anai lĕ phrâo hmâo mă mơ̆ng anai kơ ană ƀôn sang ta mơdah anŭn ră ruai rai lĕ wơ̆t čăt ngao mơthưr kơ tơlơi ră ruai anai mơ̆ hmâo răm ar mơdah brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Laih lŏm ta kơ tơlơi truh kơ tơma Yuan ñu ngă ngă mơneč pơdjai kơ ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng ñu rŭng, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, ñu nao anăp anai, hiư̆m hơdră ñu kiăng thỏa hiệp người dân bản địa, laih dơ̆ng người dân Tây Nguyên, laih dơ̆ng lu mơnuih người dân sắc tộc ở Tây Nguyên hiư̆m pă lĕ kiăng thỏa hiệp hăng arăng lĕ. Yua anŭn ta kơ sem lăng, hmâo bruă mơnit anăp dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih pap lơi.